أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه، أما بعد. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. وأخرج ابن أبي الدنيا: التواضع لا يزيد العبد إلا رفعة، فتواضعوا يرفعكم الله. والعفو لا يزيد العبد إلا عزا، فاعفوا يعزكم الله. والصدقة لا تزيد المال إلا كثرة، فتصدقوا يرحمكم الله عز وجل. Dan mengeluarkan hadis oleh Imam Ibnu Abi Dunya, ujar Nabi, tawaduk itu lalawanannya kibir, ya Allah. Semalam membicarakan masalah kelebihannya tawaduk. Ujar Nabi, yang maksudnya tawaduk itu, arti tawaduk itu randah hati. Hati kada merasa tinggi dari urang, itu tawaduk. Bukan randah diri, bukan lah. Nang kada pede itu lain. Tawaduk itu randah hati. Hati parasaan inya kada merasa lebih harat dari urang di bidang kesempurnaannya. Itu tawaduk. Bukan nang randah diri, nang kada pede itu lain. Jadi ujar Nabi, tawaduk itu nang randah hati nih, kada menambah seorang hamba kecuali ketinggian derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar dalam hadis lain, "من تواضع رفعه الله، ومن تكبر وضعه الله." Siapa nang tawaduk, randah hati lawan urang, رفعه الله, Allah angkat derajatnya, Allah tinggiakan derajatnya. Jadi randah hati itu kada mahinakan, malah menambah tinggi derajat urang di sisi Allah. Kalau Allah meninggiakan derajatnya, kadada seorang jua pun nang kawa marandahakannya. Saalaman memuliakannya. Bila Allah meninggikan derajat. Sebaliknya, bila Allah Subhanahu wa Ta'ala merandahakannya, kadada nang kawa meninggiakannya. Saalaman mehinaakannya. Nah, handak tinggi derajat, lurungnya tawaduk. من تواضع رفعه الله، من تكبر وضعه الله. فتواضعوا يرفعكم الله. Maka tawadulah ikam, ujar Nabi. يرفعكم الله, pasti Allah mengangkat derajat ikam di sisinya. Bila Allah mengangkat derajat, dimuliakan urang tuh. والعفو لا يزيد العبد إلا عزا. Dan pemaaf itu, ujar Nabi, kada menambah-nambah terhadap seorang hamba itu kecuali mulia. Handak mulia, jadilah pemaaf. Tapi ini ngalih pang. Tawaduk itu ngalih jua, pemaaf itu ngalih jua. Tapi keduanya ini akhlak. Nah, ini akhlak. Urang beilmu bila kadada akhlaknya, itu nol. Kadada napa-napanya. Biar sekolah datang di atas langit, Tapi akhlaknya kadada. Nol ilmunya. Nah, pemaaf itu menambah mulia. Tapi ngalih pang, apa nih lah. Memaafakan itu ngalih. Nang handak urang sakali menempeleng sorong tiga. Itu kahandak ya. Kada kawa nang memaafakan itu ngalih. Ngalih. Ini sifatnya orang saleh dan sifatnya para nabi. Kadal halimu an yakuna nabiyan. Hampir-hampir urang nang basifat hilim itu, nang kada pamarah itu, jadi nabi. Parak banar jadi nabinya. Daripada inya di hatinya itu kadada pamarah lalu mudah mamaafakan urang. Mudah. Was-sadaqatu la tazidul mala illa kathratan. Dan sadakah itu kada manambahi harta kecuali jadi babanyak. Jadi amun handak maranakakan duit, cangkali basadakah, jangan jadi babi ngepet. Mangaji ilmu kasugihan, jauh banar ka Jawa nya ngaji kasugihan, nah buliknya bingu tuyul atau jadi babi ngepet. Amun handak duit babanyak, maranakakan duit, sadakah lah. Ini Allah Ta'ala nang ampun resep nih. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah mahapus, mahabisakan harta nang kulihi dari riba. Wa yurbis sadaqat, dan manambah-nambah harta urang nang disadakahakan. Allah tu nang mamadai. Ini kada ancaan, amun Allah nang mamadai artinya. Dan ini mujarab. Nah, mujarabun sahih. Jadi handak ngaji ilmu pasugihan nang mujarab banar, sedekah asal ikhlas. Paling sedikit Allah membalasnya 10. Basedekah 1000, 10.000 tu memang sedikit tabuliknya. Nah, cuma ada nang kontan 10.000, ada nang dicicil Tuhan, ada nang disimpaniakan sidin. Kena. Bujuran nih, sedekah nih, bah. Kena aja sorong ja basedekah mahadang sugih. Ini ada orang nang kaya itu, sorong mahadang sugih ja basedekah. Wayah apa pian sugihnya? Kawa kah dijumput sugihnya tu? Kada kawa ya kalo. Kalu ya di isuk, maksudnya bulan dudi, tahun 2021, aku sugih. Kada kawa. Jadi basadakah tu jangan mahadang sugih, malah sadakah itu menarik kasugihan. Jadi sadikit kita bisi, sadakahakan sesuai kemampuan. Kan semalam kita sudah bahas itu ya. Sampai-sampai dilajari, amun kada kawa banyak, sadikit ditabung. Misalnya sehari kulihan 10.000 nih, anu, bajual iwak mendanau. Jangan dihabisakan 10.000-nya. Jangan dihabisakan gasan jadi tahi, simpan gasan sadakah. Nah, buat ulah tabungan di rumah untuk sadakah. Cuma ingatakan, jangan imbah banyak ganti gasan tulak haji. Nah, kaya jangan diganti gasan sadakah. Bisa Allah membalasnya lawan duit jua, atau Allah membalasnya lawan nang lain tapi haraganya nang lebih daripada duit. Nya mun ulun kisahkan, pian kada, kena sangkan ulun bacakah pokoknya lah. Kena aja badaduan tak bakisah pengalaman pribadi masalah ini. Cuma kaya itu tadi, bila basadakah dibalas Allah Ta'ala lebih banyak dari yang kita sedekahkan. Percaya aja pian. Cuma tadi syaratnya ikhlas. Imbah basadakah tu jangan diganang-ganang. Ujar almarhum guru tu, kaya kita buang tahi ayam, tak sudah eh. Buang tahi ayam kada ada mangganang itu ma eh, wayah apa tahi ayam tabulik, kada ada. Allah ganti. Pasti tu sudah pasti. Nah, tinggal cari ikhlasnya aja lagi. Lurungnya sedekah dapat sudah, cari ikhlasnya. Ikhlas, ikhlas sedekah. Nah, ini resep Allah Ta'ala ini. Sadakah itu kada menambah-nambah kecuali banyak, jadi bebanyak duitnya. Fatasaddaqu, maka bersedekahlah ikam, yarhamkumullah, ujar Nabi. Niscaya mencintai, mengasihi akan ikam oleh Allah Azza wa Jalla. Nah. Jadi tiga di sini akhlak mahmudah. Nang pertama tawadu, ini hati, ini pakaian hati ini. Nang kedua pemaaf, nang ketiga pemurah. Nah, ini nang ngarannya husnul khuluq. Husnul khuluq. Husnul khuluq ngarannya. Tawadu, randah hati. Wah, ini pakaian urang hebat-hebat. Randah hati, pemaaf, kada pemarah hatinya, lawan pemurah. Di antara ciri wali kutub itu pemurah dan kada pemarah. Atau ciri wali, ini ciri wali, pakaian wali ini. Pemurah dan kada pemarah. Dan mereka mengambilnya, wali-wali tadi, kada lain daripada sumbernya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada lain semuanya mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ilmu, ma'rifat, akhlak itu sumbernya semua dari Nabi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Coba mun kita melihat tuh lah, membaca manakib-manakibnya orang soleh itu nah. Di kita membaca manakib itu, di antara hikmahnya tahu akhlaknya, bausaha manuruti, ya Allah, akhlak orang soleh itu. Coba manakib siapa aja tuh pasti ngini, tawadu, pemurah, kada pemarah. والترمذي والحاكم: من ترك اللباس تواضعا لله تعالى وهو يقدر عليه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخير من أي حلل الإيمان شاء يلبسها. Imam Turmudi meriwayat, mengeluarkan hadis dari Imam Hakim. Ujar Nabi, siapa nang meninggalkan bapakaian mewah, libas, maksudnya pakaian mewah, baju nang larang, nang limpat pada urang biasa, ya kah? Kada mau inya, padahal duit banyak aja nih. Tawadu'an lillahi ta'ala, inya meninggalkan itu karena tawadu. Kada mau nang baju sing larang-larang, nang sedang ibadah urang banyak aja, padahal duitnya banyak aja bisi. Wa huwa yaqdiru alaih, padahal inya kawa aja, mampu aja manukar. Cap buaya talarang lah. Datunya cap buaya tuh. Apa, krokodil kah itu ngarannya lah. Nah. Setengah JT nih. Jaka handak nukar kawa aja inya. Tapi inya indah. Bukan karena apik kada, tapi karena tamunya ada jua nang kada nukar tapi apik. Ada jua sayang di duit. Ada, ada. Dasar inya tawadu. lawan Allah Ta'ala. Kena urang nang ini, da'ahullah yaumal qiyamah, dipanggil Allah Ta'ala di hadapan para makhluknya. Oi, si Anang, mari. Bapak, yukhayyara, inya disuruh memilih. Silakan pilih perhiasan iman nang ikam handak. Ikam ambil, karena perhiasan apa-apa. Mahkota, galang jam, kakalong, nang mahal-mahal itu lah di akhirat. Pilih mana ikam handak. Tapi mau bahias nih, di sana dijulungi urang perhiasan nang kada batakaran. Karena tawaduknya tadi. Wal Baihaqi wal Khatib, al badi'u bis salami bari'un minal kibir. Ujar Imam Baihaqi dan Khatib, Imam Khatib mengeluarkan hadis, urang nang mamulai salam, jar Nabi, urang nang badahulu memberi salam, bari'un minal kibir. Inya itu terlepas daripada sifat sombong. Urang nang mau menagur badahulu, berarti di dalam hatinya dibuangiakan Allah sifat sombong. Apalagi lawan urang nang kada managur inya. Urang kada managur nih karena basarikan, inya badahulu managur. Assalamualaikum. Nah, berarti inya itu tak membuangi sifat sombong dalam hatinya. Untuk koler menagur ja, gengsi, gengsi dong. Nah, berarti gengsi dong tuh sombong tuh ada. Jaka semalam bila ada sedikit aja sombong, kada harap masuk surga ya lah. Jadi nang badahulu membari salam, urang itu selamatnya hatinya. Selamat hatinya. Wa Abu Nuaimin, tawadhu wa jalisul masakina takunu min kubbarillah wa takhruju minal kibri. Mengeluarkan hadis Imam Abu Nuaim, ujar Nabi, tawadhu, tawadulah, wa jalisul masakin, dan begaullah lawan urang-urang susah. Nah, gaulan nih, jangan bapilih. Jangan bapilih. Kenapa? Takunu min kubbarillah, niscaya kalian menjadi urang-urang besar di sisi Allah. Tawadu, begaul lawan urang miskin, urang susah. Kenapa begaul lawan urang susah? Itu mewarisi sifat qanaah. Mewarisi sifat qanaah. Nah, karena urang susah itu, inya kan susah. Karena kada mampunya, kada mungkin ya kalo. Artinya amun sampat urang susah sombong terlalu banar. Sudah susah sombong. Sama sudah bungul sombong. Ini sakit pada kayap. Iih, tapi bisa ada jua ya lo. Hah? Buan napa bahari? Amigas ya. Ya, buan Amigas, buan kakanakan bahari Amigas, anak miskin gaya sugih. Nah, ini sakit lah. Artinya miskin tapi sombong. Nah, ini nih bahaya ini. Sudah susah sombong, sudah bungul sombong. Ini ngalih obatnya. Amun kaya Fir'aun, Fir'aun itu bisi kerajaan, bisi kekuasaan, sombong inya. Aku bisi 1000 ikung tukang seher. Han? Nang disombongakan ini urang jua. Kada inya kada nang anu. Inya maandalakan tukang sehernya, merasa banyak tukang seher nang hebat-hebat bisi. Karena zaman itu zaman seher. Bilanya jadi tukang seher itu tinggi pangkatnya bahari. Zaman Fir'aun itu. Ya, nang Nabi Musa diberi mukjizat mengalahkan sehernya. Aku, jar Fir'aun, bisi 1000 ikung tukang seher. Itu nang aku jadi, nah, Hebat, merasa hebat. Oh, jar iblis, mintu ah. Urang Barabai kah iblis nih. Ujar iblis, mana kumpulakan 1000 ikung tukang sihir ikam tu. Kumpulakan sini berataan nang 1000 ikung tukang sihir ikam tu, kumpulakan nang ikam banggakan tu. Ayo, jar iblis. Apa jar Firaun? Kumpulakannya 1000 ikung, kada sedikit, 1000 ikung. Nah, itu berapa truk itu? Bapak disuruh iblis ngumpulakan, aku handak melihat kehebatan sihirnya kaya apa. Jadi masing-masing ada nang tali jadi ular, nang batang jadi singa, macam-macam dianukannya. Inya membalik mata urang nih, tukang sihir tadi, menampaiakan sihirnya di hadapan iblis. Imbah jadi sihirnya itu, iblis tu tahu aja mesemnya nya. Ini datunya Firaun ini. Datunya tukang sihir. Jadi di petanding sihir, tetawa aja iblis. Imbah jadi sihirnya, jadi ular, jadi macam-macam itu. Ditiupnya aja oleh iblis. Tiupnya kaitu aja, habis tekipaian sihirnya itu. Hancur berataan. Nang lain pulang, habis jadi habuk berataan. Nang kaya inilah jar iblis nang nyawa banggaakan. Cucuk bungul. Nang kaya itulah nyawa banggakan. Hebatnya ampun iblis, unda nang dibari nang kaya ini kada wani mangaku Tuhan, nyawa mangaku Tuhan. Amun kaya itu jar Firaun, unda bataubat ai. Eh, jangan. Nah, jangan bataubat. Amun nyawa bataubat, unda kada kawan lagi. Amun nyawa bataubat, nyawa urang kada manjadikan Tuhan, nyawa Tuhan lagi, kaya apa nyawa? Pukuli rakyat nyawa mandustai. Pikir-pikir bujur jua nih. Amunnya bataubat, diturunakan urang jadi raja. Ancak kada jadi bataubat. Nah. Jadi kadang-kadang kita ini ada nang jadi iblis, ada nang jadi Firaun, ada jua, ya Allah. Hati nih. Padahal kadada napa-napanya. Nabi Musa ceramah di hadapan umat nih. Jadi ada umatnya nang batakun. Nabi Musa, umat batakun. Apa jar Nabi Musa? Adakah nang lebih alim dari pian saat ini nih? Adakah nang lebih alim dari pian? Tengok kanan, tengok kiri, tengok muka, tengok belakang. Jar Nabi Musa, kada ada nah. Aku pang paalimnya. Tapi Nabi Musa padahnya itu bukan sombong. Cuma bepadah model kaya sombong gitu nah. Ini madahkan nang faktanya aja, dasar bujur ja. Nang dipadahkan Nabi Musa ini memang sidin paalimnya masa itu. Sakadada pang Nabi Musa nah, aku nang paalimnya. Adakah nang lebih alim dari pian, jar? Ujar Nabi Musa, rasa kadada pang. Nah, iya nang lalu umpat Nabi Musa bapender nitu. Ngaji, jar Allah Ta'ala ikam. Kamana ngaji? Carii di pertemuan dua laut. Nah, dia disuruh baguru lawan Nabi Allah Khidir alaihissalam. Ya Allah, Nabi Musa, ikam bajalan sampai lucut. Nabi Musa bajalan kauyuhan mencari Nabi Khidir. Nah, tu asbabnya karena tadi, cuma sidin kada sombong, kada. Tapi pender nitu seolah-olah sombong. Seolah-olah. Karena sombong, hakikat sombong itu ada di sini. Bila hati merasa tinggi pada urang, ilmu kah semalam, amal kah, harta kah, pangkat kah, itu sombong. Jadi belum tentu jua muntung itu menunjukkan sombong. Cuma kalu pina. Nah, Jadi Nabi Musa ditagur Allah Ta'ala, ngaji, bapadah alim. Iya, nang badapat Nabi Khidir, ya lah. Oh, jar Nabi Musa, ulun umpat baguru lawan pian. Nabi Khidir kada harapan. Artinya kada kawa, ikam kada kawa bakawan aku, lain kita anunya. Kada, ulun disuruh baguru lawan pian. Ayo, jar Nabi Khidir, cuma syaratnya jangan batakun. Jangan batakun, gawianku jangan ditagur. Jangan ditagur-tagur dan jangan ditakuni. Napa nang aku gawi, ikam badiam aja. Tapi kupadahi ja badulu, ikam kada harapan kawa. Kada, jar Nabi Musa. Tetap ulun handak bakawan pian, handak mangaji. Iya, nang jalan, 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 ya lah, babuat di kepal. Babuat di kepal. Lalu kepalnya diapai Nabi Khidir? Dirusak sidin. Dipaculi sidin. Papan-papannya tu dipaculi sidin. Sebelah sini ada dua tampik, sebelah sini ada dua tampik dipaculi sidin. Bolong kapal urang. Nabi Musa melihat, bah, ini tenggalam jangan ini kapalnya. Dianui kini. Kada kawa, kada basuara. Nah, ini muntung kita nini, ngaran muntung nini bisa lantih, ya lo. Bisa lantih lalu managur ja. Ini kenapa jadi pian cabuti papannya ini? Ini kapal-kapal urang. Pian nih, artinya marusak ampun urang lawan membahayakan. Bisa tenggalam. Nah, ini dapat ya. Ujar unda napa tadi? Jangan batakun. I'm sorry, jar Nabi Musa. Artinya, yuk. Sekali lah. Minta anu lagi. Aja, ulun kada maulangi lagi. Terus jalan, jalan. Mendarat kapal, jalan, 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 terdapat kananak papanenan. Paraki Nabi Musa kananakan papanenan. Apa, Nabi Khidir tangkap sidin, pukah sidin manggulunya. Tak. Mati. Kada tanya, kada apa-apa, paraki sidin, pukah sidin manggulunya, mati anak urang. Bah, jar Nabi Musa nini. Ah, napa nini? Kanapa pian mambunuh urang? Katanya, kananak kada basalah pian bunuh. Dua. Kada kawa ikam bakawan aku. Sakali lagi, jar Nabi Khidir, bila managur, ampihan kita bakawan. Bisa. Ya, ampihan. Jalan, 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 masuk kampung, ya, Pak. Masuk kampung, keletehan, kauyuhan. Ada di pinggir kampung rumah. Rumahnya handak rabah. Ujar Nabi Khidir, kita bangunakan rumah nih. Asalnya nih, hanyar masuk kampung tu kauyuhan, keletehan, kahausan, handak minta makan, minta minum lawan urang kampung situ. Kada mau mambarinya, rupanya apik-apik situ. Kada mau manyurunginya nasi kuning. Jadi, kelaparan, jalan, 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 tadapat rumah handak rabah tadi. Ujar Nabi Khidir, kita bangunakan si. Rumah ni kita bujurakan. Ujar Nabi Musa, baapa bacangkal-cangkal ni, urang kampung ni apik, bari makan kada, kita bangunakan lah dah. Indah. Nah, tiga sudah. Tiga. Hadza firaqu baini wa bainakum. Sudah kita ampihan aja. Saunabbiuka bita'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Karena ini sudah tiga, kita bapisah sampai di sini, jalan masing-masingnya sudah. Cuma sebelum bapisah, aku handak mamadahakan hikmahnya lawan ikam. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Ujar Nabi Musa, ujar Nabi Khidir, kapal nitu nah jadi unda paculi. Tahulah nyawa. Di belakang itu ada raja. Rajanya ini raja zalim. Bilanya melihat kapal bagus, beliuran inya diambilnya, dirampasnya. Jadi supaya lolos kapal nitu kada dirampas si raja, aku paculi anunya. Jadi inya kada kacar inya, bah, kapal nang bungkas ni diambil lah. Wah, lolos kapalnya. Aneh hikmahnya. وأما الغلام فكان لأبوين مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. Si anak tadi jadi aku bunuh. Aku bunuh anaknya, kena anaknya nih. Abah umanya soleh tadi. أما الجدار, si jidar tadi, si rumah tadi. Itu ampun kananak. Ampun dua orang anak nang padatuannya urang soleh. Dua orang anak yatim nini, أما الجدار فكان, apa ayatnya itu? Ampun dua orang yatim nang pakaiannya, وكان أبوهما صالحا. وكان أبوهما, ujar tafsirnya, ujar Abah Guru, وكان أبوهما وكان جدهما السابع صالحا. Padatuannya nang katujuh di atas itu urang saleh. Jadi gara-gara datunya saleh, anak buahnya diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala harta nang belimpah, nang di dalam, di bawah rumah nitu. Bilanya tembok rumah itu roboh, tabungkar hartanya, katahuan urang, diambil urang. Jadi aku handak, apa, Tuhan ikam ni handak supaya harta nini jangan diambil urang. Aku bangunakan. Adalah, jar Nabi Musa, ilmu kaya ini. Nah. Nang zahirnya itu kada bagus, tapi di dalamnya bagus. Tapi ini urang nang bujur inya melihat, kada nang bahapal, kada. Memang disuruh Allah. Makanya ujar Nabi Khidir, mengunci pander sidin, ya Allah. Aku ini disuruh jua. Aku ini disuruh jua. Nah, cuma ada tadi nang kaya itu ilmunya. Nah, tu Nabi Musa tu. Terdapat Nabi Balya bin Malkan. Ngaran Nabi Khidir tu Balya bin Malkan. Anu, kunyah sidin Abul Abbas. Ngaran sidin Balya bin Malkan. Gelar sidin Khidir alaihissalam. Disebutkan dalam kitab, katanya dalam tafsir, dalam Sawi, katanya, siapa nang tahu ngaran Nabi Khidir, tahu kunyahnya, tahu lakabnya, masuk surga aja. Wah, nyaman banget masuk surga nih aja. Bisa beperaian sembahyang nih sako. Kada nih, ini anu aja tambahan ya, kalau sembahyang itu jangan tinggalkan, ini tambahan. Siapa tahu gelar Nabi Khidir, lakab sidin, kunyah sidin, ngaran sidin, masuk surga ya. Nah, tahu sudah ini. Nabi Khidir itu ngaran sidin Balya bin Malkan. Gelar sidin Khidir. Kunyah sidin Abul Abbas. Urangnya, menurut sebagian ulama, masih hidup. Masih hidup lagi. Khidir alaihissalam. Nah, jadi kada kawa disambung-sambungkan ya lah. Ilmu apa? Ada nang lebih harat dari kita. Ada lagi nang lebih harat. Ujar. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang alim, ada nang alim lagi. Nyata Allah Ta'ala. Alim itu Allah Ta'ala. Wa Abu Nuaimin tawadu'u. Wa Tabrani inna minat tawadu'i lillahi ta'ala ar-ridha bid-duni min syarafil majalis. Imam Tabrani meriwayatkan, sungguhnya di antara sifat tawadu kepada Allah adalah ridha bid-duni min syarafil majalis, ridha bila di majlis itu diandak kurang, bahasanya nyaman aja bahasa kitanya nah. Ridha bila di majlis itu diandak kurang, kada ditawing halat. Nah. Di mana kada ada kurang duduk, oke terus. Itu di antara tawadu, kada imbah kada ditawing halat lalu putar badan ja. Bah ja, sorong cagar di higa lawang indah. Baik sorong bulik ja. Hah? Berarti urang itu apa? Sombong ya lah dah. Amun inya tawadu, di mana kah duduk? Di bawah pohon asam kah? Di bawah pohon nangka kah? Ada masalah? Kada ditawing halat lalu binting sandal aja. Ada urang kaitu jar. Cacariannya kita ya. Kira-kira ada tuh. Di urang nang handak katuju dipandang urang nih, ini sindiran aja dari Nabi. Ini urang nang katuju handak dipandang urang terus, kada mau mana handak di pinggir-pinggir tuh kada mau. Nah, berarti sombong tuh. Iya, nang tadi semalam ya lah. Kiau si Anang kada mau lagi. Nang, jar uma. Kada mau nyinggahinya. Ujar abahnya, Nang. Jangan mau menyinggahi. Jadi jar nang uma, cu kiau guru. Cu kiau guru. Ru, uru. Mengapa? Ya. Nah, itu tuh. Iya, ya, nang di undangan tertinggal, GR-nya kada mau datang, bah, lain sorong tuh aja. Ya. Ada tuh manusia nang kaya itu kira-kira. Bah. Wal Baihaqi, mastakbara man akala ma'ahu khadimuhu wa rakibal himara bil aswaq wastaqalla syata fahalabaha. Imam Baihaqi meriwayatkan, tidak ada takabur urang nang mau makan lawan pembantunya. Nah, urang nang mau baimbai makan lawan pembantunya, nang bisi pembantu nih, atau bisi khaddam nih, mau baimbai makan lawan pembantunya, sama duduk sama randah, urang tu berarti kadada takaburnya ta. Dan inya mau manunggang himar ka pasar. Maksudnya napa? Sarongonan. Kada sin tunjuk, sin suruh. Wastaqalla syata fahalabaha, dan mau inya manarik, membawa kambing, lalu inya memarah susunya saronganan. Kada sin tunjuk-tunjuk lah urang. Weh, deh. Nah, ini. Wah. Ini bila bapangkat sedikit lalu ja ya kalo. Hati-hati kalau pina ada kibir. Wa huwa, dan meriwayatkan jua Imam Baihaqi nih, man hamala sil'atahu faqad bari'a minal kibir. Siapa nang inya mau membawa barangnya sarongonan di pasar nih, binting sarongonan barangnya tadi, kada menyuruh-nyuruh urang, faqad bari'a minal kibir, maka inya itu barasih, tabebas hatinya daripada sombong. Ini Rasulullah mencontohkan. Rasulullah tu bila ke pasar, sidin batatukar, bawa barang sorangan. Jadi sahabat melihat, "Sini ya Rasulullah, membawakan ke rumah." Ujar Nabi, "Nang bisi barang nang paling berhak membawanya." Napa maksud Nabi ini nih? Nah, jar Nabi, jangan sombong. Ini ampun kita, bawa saronganan, jangan manyuruh urang. Nah, Karena itu lebih memberasihi hati daripada takabur tadi, kada nang sing tunjuk-tunjuk tadi. Han, Nabi mendidik nih, supaya jangan ada kibir, jangan ada sombong. Wa qala Urwah bin Zubair, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita, zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melepaskan kita, limpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rizki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان بالأهل والولد وطول حياة مع كمال الاستقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد، رزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشد، حسن أدب من الأخلاق جميعها بفضلك اللهم يا بر يا صمد. بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى خير الورى، وبفضل من صام ومن حج ومن سجد. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان، كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار، اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.